Panie Marcinie, przyszedłem zrecenzować Fifę. Która godzina? Moi drodzy, odwiedzam dzisiaj pana Marcina, specjalistę, słynnego znawcę od Fify, który to spędził na Fifie więcej jak wy na czymkolwiek innym. Panie Marcinie, jak wyglądała pokrótce pana kariera z Fifą? Zaczęła się w FIFA 05 Czyli 12 lat temu już. i trwa do dzisiaj. I po ile godzin przegrane w Fifach? FIFA 16 skończyła się na liczniku 1100 godzin. 1100 godzin, moi drodzy. No i specjalista, życie spędzone generalnie z Fifą, na Fifie i przez Fifę. I teraz pada takie pytanie, panie Marcinie, dlaczego w sumie, bo mnie to zawsze frapowało, wyszła nowa FIFA 17 i w sumie te Fify wszystkie do siebie takie podobne, no i w sumie to dlaczego ludzie grają w to dalej? Nie wiem. Ryzykownie, ale udanie. Kurwa.